Halò, is mise Seòna. 'S tha mi a' dol a dh'innse dhuibh sgeulachd an-diugh mu dheidhinn spùinneadair à Barraigh leis an t-ainm Ruairidh an Tartair. Bha Ruairidh na cheann-cinnidh aig Clann MhicNèill, agus bha e a' fuireach ann an Caisteal Chisma. Nuair a bha e beò aig meadhan nam meadhan-aoisean san 16mh linn, fhuair e ainm airson spùinneadaireachd, no piracy. Agus cuideachd airson a bhith a' creachadh air eileanan eile agus a' siubhal fad is farsaing, gu h-àraidh gu Èirinn. Bha Barraigh aige, ach bha cuideachd ceann a deas Uibhist a Deas aige airson greiseag co-dhiù. Tha an t-uabhas de sgeulachdan ann mu dheidhinn. Seo cuid de na rudan a tha mise air a chluinntinn mu dheidhinn. Tha iad ag ràdh gun d' fhuair Ruairidh an t-ainm Tartair, air sàilleabh gum biodh cuideigin ag èigheach bhon chaisteal, ag ràdh gun robh esan deiseil ag ithe, agus gun robh e comasach an uair sin do mhuinntir Bharraigh fhèin a bhith ag ithe. Feadhainn a' dèanamh a-mach gun robh Tartair a' ciallachadh noisy, agus gur ann às a sin a fhuair e ainm. Ach tha feadhainn eile den bheachd gur ann bho na Tartairean às an Ruis a bha e, agus gur ann air sàilleabh sin gun d' fhuair e Tartair mar ainm. Ach an uair sin thòisich e a' creachadh bhàtaichean, agus fhuair e ainm eile às a' chànan eile, agus b' e sin Roderick the Turbulent MacNeil. Chaidh casaidean na aghaidh airson a bhith a' creachadh na bhàtaichean aig a' chiad bhanrigh Ealasaid à Sasainn. Bhiodh e a' goid fìon agus rudan eile luachmhor. Nuair a chuala a' bhanrigh an naidheachd, dh'iarr i air an t-siathamh rìgh, Seumas, rudeigin a dhèanamh mu dheidhinn. Aig an àm seo cha robh na h-eileanan a' cur mòran diù air a' chrùn. B' ann leotha fhèin a bha na h-uisgeachan agus na h-eileanan. Co-dhiù, chuir Rìgh Seumas air dòigh coimisean le fear MhicCoinnich a bha dìleas dha, airson Ruairidh a ghlacadh agus a thoirt a Dhùn Èideann airson na casaidean seo a chluinntinn sa chùirt. Bha fios aig MicCoinnich ge-tà gur e obair a bhiodh ann Ruairidh fhaighinn bhon a' chaisteal. Thàinig e suas le plana. Chaidh e an toiseach gu Portagail, agus lìon e a' bhàta aige le fìon agus leis an lionn as fheàrr anns an Roinn Eòrpa. Air a rathad air ais gu Cinn Tàile, thadhail e a-staigh air Ruairidh aig a' chaisteal, ag innse gun robh a' bhàta làn fìon agus eile, agus ma bha e airson beagan fheuchainn, gun robh fiathachadh aige air bòrd. Uill, chan e duine a bh' ann an Ruairidh a bhiodh air an fhiathachadh sin a thionndadh air falbh. Bha am bàta aig MacCoinnich pìos a-mach às a' bhàgh. Mar sin, chaidh Ruairidh a-mach leis fhèin a' fàgail an còrr den chinnidh aig a' chaisteal. Nuair a fhuair MacCoinnich Ruairidh air bòrd, thog iad an ancair agus bha iad air falbh mus do mhothaich duine sam bith iad. Thug MacCoinnich gu Dùn Èideann Ruairidh fo ghlas, agus chaidh e mu choinneamh a' chùirt aig Rìgh Seumas aig Palace Holyrood. Nis, nuair a chaidh fhaighneachd dha carson a bha e a' creachadh na bàtaichean aig a' bhanrigh, dh'inns Ruairidh dhaibh. 'S ann airson do mhàthar a chaidh a mharbhadh a rinn mi e. Nuair a chuala an rìgh seo, thug e mathanas do Ruairidh. Mar sin, fhuair Ruairidh dheth leis an creachadh, agus thill e air ais a Bharraigh, agus cha do dh'fhàg e tuilleadh.